I'm here because of you guys. If I was Shaka Zulu part 13. Nkosi, masingacela amazimbu uzosibulala. Cha, angeke. Ngicela usipha amazimba, Nkosi. Babulaleni. Yo yo, Nkosi. Why ungakhali? Angisiboni isidingo sokhala, Nkosi. Mshayeni. Yo yo. Urejistile ukuyovota? Cha, Nkosi, wena, Nkosi. Why ungibuza? Mbulaleni. Yo yo, mara le, Nkosi. Uyayazi lento? Yebo, Nkosi, chocolate, Nkosi. Why uyazi? Yo. Nkosi, ungangibulali, please. Mbulaleni. Yo yo, mara wena, Nkosi, unfair. Unayo girlfriend? Yebo, Nkosi. Iphi girlfriend yakho? Eish, eish, awena, Nkosi, uzoyifuna. Iphi girlfriend yakho? Yo yo, baby, woza. Why?